Mơ̆ng anai kâo bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ayŏng tơlơi anai kơmơi kiăng hăng tơlơi ruă ruê ta ƀuh rĭm mông. Ră anai lĕ Yuan ñu ƀu dưi pơlư kơ ană ƀuôn sang laih dơ̆ng pơngă dăng tơpô ôh. Ră anai hiư̆m pă, tui hăng ñu ƀuăn krŏng hăng tơpul ƀing hơmŭt gum prŏng kơ tui mơi hmâo mă. Ñu nao čar tač rơngiao, laih čar tač rơngiao ƀu ƀơ̆ng hiăp kơ ñu ôh. Hiư̆m pă ñu ngă ră anai, ră anai lĕ ñu tuh prăk, laih ñu pơđĭ krăk kơ ană ƀuôn sang. Čơrê bê ta, ƀing tơpul mŭt kơ ñu laih. Laih dơ̆ng kiăng mŭt tơpul ñu hiư̆m pă, brơi ƀing tơpul ană ƀuôn sang dăng đaŏ mŭt tơpul ñu hiu pơlư, hiu pơgô̆ ană ƀuôn sang met wa plơi pla ta ƀu mŭt ôh tơpul. Tơ ñu anai lĕ brơi mŭt tơpul ñu, hlơi dưi ngă khŏng lan. Dưi mơnuih dŏ mơ̆ng rơngiao ka ƀu đaŏ, đaŏ hlơi ƀu mŭt tơpul ñu lĕ, hlơi pô mŭt đaŏ hlơi anŭn lĕ jing mŭt tơpul ñu, ñu blơi lĕ răm sa čô anŭn lĕ hmâo 10 triệu, laih dơ̆ng grăk đĭ mơ̆n. Yua anŭn anai ană ƀuôn sang ta hŏk kơdŏk tăm yơh, ƀing tơpul djă bruă anŭn. Đa ñu tha čang yang, đa ƀing lăk ai, đa ƀing tơpul djru bruă kơ ƀuôn gum kơ ha, alañ anŭn, ñu yua kơ đaŏ thân tui anŭn. Ñu kơ Yuan kiă kriê anŭn. Yua anŭn hơnai truh pơ anih mơi hmâo mă lĕ, hmâo wai hrơi anai lĕ mơi pơhiăp tăm ƀing tơpul djă bruă. Kơ anih huyện Phú Thiện, kơ plơi Thai, plơi Dep, lu plơi pơkŏn, mơi ƀu kiăng răk anăn sang anăn tơ ñu lĕ mơi thâo. Yua anŭn tơlơi anai abih bang met wa, abih bang hăng tơlơi anai lĕ, jing kơ̆t ñu ngă anŭn. Arăng tơña, arăng tơña hiư̆m pă tơlơi phiăn tơ ih. Ih pơgô̆ kơ ană ƀuôn sang kiăng mŭt tơpul ih lĕ. Hmâo ñu mơneč. Ñu lĕ mơi hmâo pơgô̆ kơ ñu ôh, ñu lĕ ih ƀuh mă anăn mơi hă, anai pơlư ƀing ñu hmâo mơi brơi ƀing dah. Mơi ƀu thâo tơ ñu ôh, dăng tơ ñu pơlư dăng tơ ñu anai ñu lĕ. Yua bruă ƀing ñu ngă ƀu djơ̆ yơh. Yua anŭn anai dăng tơ ñu pơlư kiăng păt lĕ, ƀơi đang mơi ngă hiam anai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn ñu thâo kơ tơlơi anai met wa. Kơ abih bang ih ƀuh ñu thâo. Tơdah ñu mĭn kơ tơlơi anai lĕ hiư̆m pă. Tơdah ñu lĕ mơi yơh brơi pơgô̆, brơi ñu mŭt păt lĕ. Sang jơnum ƀuôn gum mơi lĕ, jing ñu lĕ, ñu thâo ñu soh. Či ƀai ñu soh, ñu soh tơlơi phiăn ñu pô. Anŭn anai kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan, laih dơ̆ng kơ tơlơi čun abih bang hơdră quyền, ñu lĕ tơlơi dưi hăng tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ hmâo pơgô̆, tơlơi đaŏ kơ pô hlơi ôh. Yua anŭn met wa. Anŭn kơ abih bang kơ tơlơi anai tơdah ta hmâo sem lăng pơñen ƀuh pơklă. Lu ta tŭt hlung kơ Yuan plư. Hơnai ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ huyện Phú Thiện tỉnh Gia Lai ôh. Kơnơ̆ng ƀu djơ̆ plơi Dep, lĕ ƀu djơ̆ kơ plơi Thai, ƀôdah plơi dih tar ƀar mơnuih dŏ anih lŏn tơpơngư ta. Ră anai ñu plư abih. Ih thâo mơ̆ dah mục sư laih dơ̆ng dưi iâu mơnuih mơkŏn mŭt tơpul pơ ñu. Laih dơ̆ng prăk hmâo 20 triệu. Laih dơ̆ng bruă mă hmâo mơ̆n. Laih dơ̆ng chức mục sư đĭ prŏng tui. Ih ƀuh ñu ngă. Laih dơ̆ng hmâo mơnuih kiă kriê mơ̆n. Tơl anŭn ñu ngă. Pơ ƀing tha čang yang, pơ ƀing lăk ai ƀuôn hơgŭm. Hlơi thâo bruă anai ñu blơi 10 triệu. Dưi ngă kông lan ƀing ană čô, ƀing ană biă a, tơlơi anŭn ƀing ƀu hmâo mŭt ôh. Amĭ ama kơ đaŏ hlơi ƀu kiăng mŭt tơpul ñu, ñu plư ană biă kơ anŭn mŭt kơ ñu lĕ hmâo 10 triệu ñu blơi. Tui anŭn. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ. Yôm ñu iâu kiăng kơ mŭt pơ ñu. Ñu hmâo hơdră kơnuk kơna kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Yua anŭn met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta ƀuh ră anai hiư̆m pă, anŭn kâo kiăng răk kơ tơlơi Yuan. Brơi tơ ih klă thâo pơñen. Anŭn ñu lĕ quyền. Quyền. Ñu iâu tự do tôn giáo theo hiến pháp 2013. Không ai ñu lĕ bị phân biệt đối xử trong đời sống chính trị, dân sự, kinh tế, văn hóa, xã hội. Điều 24 khẳng định ñu lĕ mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Ih ƀuh. Anŭn ih ƀuh klă ih abih bang tơlơi anai. Điều 24 anai. Ih lăng ih, hiến pháp 2013. 2013 anai ih ƀuh yơh. Ñu thâo kơ tơlơi phiăn anai, hiư̆m pă lĕ ñu ƀu ngă ôh tui ană ƀuôn sang ta ƀing công an ninh thơ. Ñu hơnai ñu thâo lĕ. Tơdah ñu brơi ƀing an ninh, công an lĕ. Čŭt hmâo grăt ao mơtah lĕ ñu nao pơ sang ih ñu plư pơgô̆ ih tơlơi đaŏ lĕ jing ñu soh. Tơlơi phiăn ñu pô. Ƀuh hiư̆m pă, ñu ngă mơneč, ñu plư kơ ană ƀuôn sang ta lĕ. Ñu brơi kơ ană ƀuôn sang dăng ƀing đaŏ, plư dăng đaŏ. Mục sư hiư̆m thưr kơ ană ƀuôn sang ñu ngă hiam lu ră anai. đa ñu brơi čum ao, đa ñu brơi breh, đa ñu brơi kơ prăk, lu mta ñu ngă anai. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn ih thâo laih. Črăn 24 anai. Ƀu hmâo pô hlơi, pơkŏ kơ pô hlơi ôh anai yơh. Anai hiư̆m pă lĕ. Anŭn anai tơdah ñu nao ƀơi kơnưl pô phat kơđi quốc tế tơlơi hiư̆m pă. Ñu lĕ mơi hmâo pơkŏ tơ ñu ôh ñu. Mơi mă bruă kiăng tơlơi phiăn quốc tế ñu lĕ. Ñu lĕ ñu mă bruă tơlơi phiăn quốc tế ñu lĕ ƀu yơh. Ñu lĕ ih ƀuh ih lăng ih dah ih lĕ mơi pơkŏ ñu ih lăng lĕ čơ kĭ mơi hmâo hă. Mơi ép buộc ñu theo tôn giáo mơi hmâo ôh ñu lĕ. Theo tôn giáo. Mơi brơi quyền tự do tôn giáo ñu lĕ. Mơi brơi laih ñu lĕ. Mọi người ñu lĕ có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo ñu lĕ một tôn giáo nào. Các tôn giáo ñu iâu bình đẳng trước pháp luật. Ih ƀuh yơh. Ñu lĕ tui ƀôdah ƀu tui ƀu hmâo pô hlơi pih păng tơlơi đaŏ ăt hiư̆m sĕ mơtơ rĭč ƀơi lŏn čar Việt Nam. Ih ƀuh ñu mơneč tơ̆n. Anŭn ană čri pê ƀôn sang ta lĕ lu tơlơi kơƀah mĕt wa. Tơtăp năng mơi ruê lu đe ƀing ih hil mơ̆ kơ mơi, ƀing ih lĕ mơi mgao, ƀing ih lĕ mơi ƀu thâo kơ bruă ôh. Samơ̆ ƀing ih lĕ mơi ƀu thâo bruă, mơi mgao ih lăng wĕ tơlơi phiăn kơ ñu, ih lui lăng pơhiăp Ơi Adai ataih đơi, ih lăng ih hiến pháp ñu pô. Tơlơi phiăn ta ñu. Djơ̆ mơ̆ hă ñu mă bruă. Anŭn anai ñu thâo, ñu ƀuh laih ñu, ñu iâu, dah ñu ngă tơ anŭn lĕ ƀu hmâo pha ria ñu iâu gậy ông đập lưng ông. Gê ñu pô taih ñu pô mơ̆. Yua anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ anai, ta ču anai dơ̆ng. Quyền tự do quy định trong pháp luật Việt Nam. Quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo được quy định như thế nào? Ih ƀuh yơh. Hiến pháp 2013, mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. Vậy quy định chi tiết về quyền tự do này ra sao? Ñu đặt câu hỏi ñu kiăng ñu plih anai nao. Ra sao hiư̆m pă pă. Brơi tôn giáo lŏn ala Việt Nam brơi tơm tư̆ tơm đơ̆ ƀu hmâo đaŏ phe anai ƀu đaŏ phe adih ôh. Bất cứ tôn giáo đaŏ Phật, đaŏ Cao Đài, đaŏ Công giáo, đaŏ Tin Lành, đaŏ sa yơh. Mrô sa lĕ ñu kiăng đaŏ kơmpŭ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu pô, đaŏ Hồ Chí Minh ñu. Trước tiên là Đảng, đaŏ či kơ phŭ đôč. Ih ƀuh yơh. Ƀơi sang jơnum ñu tơm lĕ rup Hồ Chí Minh ñu tơm. Ih ƀuh yơh. Anŭn ñu lĕ mrô sa ih nao lĕ ih khŏm kơmpŭ ih tơña tơ ñu. Ƀôdah hlơi ih mŭt sang jơnum, laih tơm čô sang jơnum ih thâo báo cáo kơ ñu mơ̆. Anŭn kah ñu giám sát. Ih báo cáo kơ ñu kah, ih ñu yap ih sa čô mơnuih đaŏ ih dih hiam. Ñu hiam ñu lĕ. Tốt đạo đẹp đời ñu lĕ ih ƀuh. Sĭt hmâo tốt đạo đẹp đời, tốt đạo tốt ih rơbao ih ñu mơ̆. Ngă anai lĕ ih ƀă kơ ñu mơ̆. Laih, pioh mông tơlơi ruă duăm ih nao lĕ ñu mơ̆n. Anŭn ñu lĕ tốt đạo ih anŭn, đẹp đời. Tơlơi pơblar ñu anŭn. Či ƀơi anŭn đaŏ tốt ñu anŭn. Laih dơ̆ng ñu lĕ lăn tlâo anai ñu lĕ hiam ñu lĕ pơdah kơ pih păng brơi ta thâo. Brơi ta thâo anai. Quyền tự do tín ngưỡng trong Hiến pháp 2003 là khoản 2 ñu lĕ điều 3, 24 Hiến pháp 2003 quy định rõ nhà nước tôn trọng và bảo vệ, bảo hộ ñu lĕ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, không ai được xâm phạm tự do. Ih thâo či lĕ anai ñu lĕ ƀu hmâo pô hlơi ôh ñu lĕ. Ih ƀuh mĭ wa, ih ƀuh ƀôn sang. Ƀu hmâo pô hlơi xâm phạm ôh kơ tơlơi tôn giáo. Hiư̆m ră anai ta ƀuh anai ñu xâm phạm kah. Tơlơi hiến pháp ñu, mă hiến pháp ñu prah ƀing ta ƀing Nguyễn Phú Trọng anŭn. Ƀing Nguyễn Xuân Phúc anŭn. Hiến pháp ñu pơjing ƀơi kơ lĕ. Anŭn anai kâo kiăng ană ƀôn sang ta mă hiến pháp ñu anai yơh prah ƀing ta wơ̆t công an an ninh ñu nao pơ ta. Anŭn hiến pháp anai ih čih brơi hlơi, ih čih brơi mơi hă čih brơi ih. Anŭn, lĕ tơ ñu anŭn mĕt wa ih ƀôn sang. Arăng čih hiến pháp ñu hiến pháp, hiến pháp lĕ plư kơ ană ƀôn sang ta. Ñu lĕ ƀu dưi xâm phạm ôh tôn giáo. Pơ anai ñu pô yơh xâm phạm. Ñu pô yơh pơgô̆ ih theo tôn giáo anai, theo tôn giáo adih. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ayŏng adơi. Yua anŭn, kơ abih bang bruă anŭn, tơdah ta hmâo pơñen, ta hmâo anŭn, ta lĕ luh tơ ñu nanao. Anŭn ta hrăm tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ ñu ƀu brơi ta pĭt gui ôh mĕt wa. Ñu kiăng ta pơngač, kiăng ta thâo hluh. Pô pơhiăp Ơi Adai tơlăm pơmă, ih khŏm hrăm thâo lu. Anŭn kah ih ƀu thâo. Tơpul ih anai kiăng blah ih hyu tơlơi tlôn. Ih tui gui pơphao kơtong kah, ih thâo pơnah phao kah ih tui, nao ngă tơhan. Hlâo ih tơngă hăn hiư̆m pă ih khŏm hrăm lu. Ih hrăm kơ ih hrăm, hrăm tŏh phao anai, hrăm tui phao anai, hrăm kleng, hrăm pơnah. Ƀu hmâo pha ria lĕ tơlơi đaŏ. Tơlơi đaŏ lĕ ih hrăm pơhiăp Ơi Adai ih thâo pơñen. Laih dơ̆ng ih hrăm tơlơi phiăn lĕ bruă lŏn ala ih ƀuh klă mơ̆n. Yua anŭn ih ƀuh bruă lŏn ala ƀơi ñu ka ƀu djơ̆. Bruă ƀơi rơgăn ih, bruă ƀơi rơpơtô ih, bruă anŭn ih sơmă ih. Yua anŭn tơlơi anai tŭm klôm, mơi ruă ruê kơ ayŏng adơi ƀôn sang ta đa lu ƀing công an lĕ. Hiư̆m pă bruă ih hiăp mơi ƀu thâo hluh. Hiư̆m pă ƀu thâo hluh lĕ. Anai čih tơlơi Yuan ƀu djơ̆ tơlơi Jrai ôh, anai lĕ tơlơi čih Yuan anai abih bang. Sơdai mă mơ̆ng anih sa, ăt thâo tơlơi Yuan laih, đŏk tơlơi Yuan laih, ƀu djơ̆ đŏk tơlơi Jrai ôh mĕt wa. Ta dŏ hăng Yuan, hlŭn Yuan, ñu pơhrăm tơlơi ñu yơh. Hiến pháp anai lĕ tơlơi phiăn, ƀu djơ̆ ñu čih tơlơi Jrai, čih tơlơi Yuan. Yua anŭn tơlơi Yuan anai lĕ abih bang mĕt wa ayŏng ƀôn sang ta, ta khŏm hrăm lu, mă phao ñu pơnah ñu mơ̆n. Ta dŏ hăng Yuan lĕ ta mă phao Yuan pơnah Yuan mơ̆n. Mă tơlơi phiăn ñu mơ̆n, pơnah kơ ñu mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa. Anŭn kâo rơngot lu mơta kơ ƀuh kơ ayŏng ƀôn sang plơi pla ta hlâo đa kơ huĭ. Tăp năng arăng krư̆ lĕ 10 thŭn, 8 thŭn. Klĕ mơ̆ng sang krư̆ ƀu hmâo hơpŏk hră ôh. Ih ƀuh mơ̆. Tơdah lĕ hiư̆m pă lĕ, ih ƀuh khrâo hiăp ƀơi, hiư̆m ră tui hiăp ƀơi, ta dŏ tơngan arăng ih ƀuh. Ƀơi anŭn lĕ djai, ih huĭ kơ djai, djai ƀơi. Ih djai laih, ih klĕ sang krư̆, đang krư̆ 10 thŭn ƀôdah 12 thŭn, 7 thŭn. Tui ih klĕ anŭn hmâo mơsĕk ih mơnuih. Rơdêh kơ hmâo ƀing sô wă. Mơnuih kơ hmâo anăn wă. Anŭn yơh. Čim brĭm kơ hmâo hruh, hơdăm kơ hmâo amăng. Pơ ta hiư̆m pă lĕ. Ñu mă ta lĕ. Yôm hĭ nua hơdăm lĕ mơ̆ng kơ ană mơnuih ta hiư̆m pă kơ ñu ngă. Yôm mơ̆. Yua anŭn tơlơi djai tơlơi hơdip yôm pah ta. Anŭn Yuan lĕ anŭn ĕč, ñu iâu ĕč čet vi miệng. Mpah ta lah. Djai yôm pah, hơdip yôm pah mơ̆n. Arăng hil yôm pah mơ̆n. Arăng luă gŭ ih yôm pah, arăng huĭ ih ƀơi pah mơ̆n. Ƀu djơ̆ arăng huĭ plĕ, huĭ plĕ ôh mĕt wa. Yua anŭn kâo brơi tơ ih ƀuh klă, tơlơi hiến pháp 2013 anai, brơi abih bang ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh klă. Kơ tơlơi anai. Anŭn kâo răk klĕ dơ̆ng, brơi kơ ană ƀôn sang plơi pla ta thâo. Ñu iâu quy định, iâu điều anŭn, 24 anai, hiến pháp 2013 anai. Nêu rõ mọi người có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Các tôn giáo bình đẳng. Sa ñu anai, ƀuh yơh. Hiư̆m pă tơlơi bình đẳng. Anai ih pơñen yơh. Ñu iâu quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo trước khi có luật tín ngưỡng, điều 24. Hiến pháp 2013 ghi nhận quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo là một trong những quyền quan trọng, cơ bản được nhà nước tôn trọng và bảo hộ. Ih ƀuh yơh. Kơnuk kơna ñu lĕ tui wĭ lăng laih dơ̆ng hiam klă kơ pơ tơlơi đaŏ anŭn. Ƀuh yơh. Pơ anai lĕ tôn giáo anai ñu phân biệt chia rẽ tôn giáo dih, mă tôn giáo dih chia rẽ dih, hiư̆m pă tơlơi tôn giáo anŭn. Bình đẳng mơ̆. Ƀu hmâo ƀơi tơlơi bình đẳng ôh. Yua anŭn ayŏng adơi mĕt wa. Điểm mới trong hiến pháp 2013 về tín ngưỡng tôn giáo ñu iâu. Đặc biệt, trong hiến pháp năm 1992 và hiến pháp sửa đổi năm 2013, quyền tự do tín ngưỡng được trình bày mở rộng hơn với các chỉ định ñu iâu tôn giáo trong hiến pháp một số quốc gia ñu iâu châu Á và một trong những cơ sở pháp lý để xây dựng và ban hành luật thực hiện điều 14, điều 24 Hiến pháp 2013 và bảo đảm tương thích với Công ước Liên Hợp Quốc. Ñu djơ̆ mơ̆ng tơlơi anai abih bang bruă kiăng djơ̆ hăng tơlơi phiăn, sel đôč ñu lĕ, samơ̆ abih bang bruă tơlơi djơ̆ tơlơi anŭn. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anŭn tương thích djơ̆ hăng tơlơi phiăn Liên Hợp Quốc. Yua kơ ñu lợi dụng tơlơi hiến pháp anai dih. Ñu mă, ñu ngă ană ƀôn sang iâu bia đỡ đạn tơ ñu. Anŭn ñu ngă hơnai ih ƀuh ñu mă ană ƀôn sang dih bia đỡ đạn hơnai. Tơdah Liên Hợp Quốc kơ ñu, hiư̆m pă lĕ ih thực hiện bộ luật tôn giáo anai lĕ. Điều 24 anai lĕ, ih lĕ ƀu hmâo xâm phạm ôh, tôn giáo anai ƀu hmâo theo tôn giáo dih, tui hluai kơ ană ƀôn sang dih. Hiư̆m pă ih pơgŏ pô anai nao dih. Ñu lĕ ƀu djơ̆ mơi ôh ngă ih ƀuh yơh, ñu lĕ. Dăng ană plơi pla ñu pô, người dân với người dân thôi, ñu lĕ. Chính quyền nhà nước không phải liên quan chuyện đấy, ih ƀuh. Hiư̆m pă kơ ñu. Anŭn lah. Samơ̆ tơlơi anai arăng thâo abih bang, mĭ ma. Mơi mă anai lĕ abih bang tơm thông tin anai lĕ mơi mă hmâo rup, hmâo anăn, hmâo pô mơsur. Mơtô pơsă, mơi thâo anăn ai a. Pô đại diện đuaĭ hyu ruai mơ̆ng plơi añ bê, mơi thâo. Hlơi pơkŏ ñu, kơ prăk khăng ñu mơi thâo, công an anai, công an C, công an T, mơi hmâo abih, anăn tui huyện Phú Thiện. Mơi ka lĕ plơi pơkŏn, plơi pơkŏn, mơi hmâo pô pơkŏn plơi pơkŏn mơ̆n. Yua anŭn mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang anai, rơkâo pap ñe kơ abih bông mông laih, mơ̆ng mơnit mông mơi ruă ruai đĭ, hăng klăp mơnit mông grăp hrơi ƀlĕ, kiăng ană ƀuôn sang ta thâo.